Deba ni tio kaina wo Deben par bella yo Deben jo bella yo Bella wo do Bella corvette Bella wo do Bella wo Deben jo Bed twal Anna Dr. Caesar Acaye ajulu tutwal yub motin yub metar paluo ma kero medicare ili boklok iwang o tin watigi panelists KINYWAKO panelists Caesar Acaye panelists Joyce Aciro ke Lady Grace ke Pascal Kidong Paul Kilama again podi gi bidonyo kalok kan team wabilo kilokum Ngom Kwaro Acholi nyo ka kede ilen mo ke WATYE Customary land ma tipi ngom pajoma uta ngom pajom football ngom pajom football KINYWALO Deben dong what miro kong mio kar ke Muzee Paul Kilama in ki ladit Deben kong Paul Kilama chao kara ladit Deben doni iba Paul kay don kay ba kay lok kum ngom Acholi petit in koy tiet wa kong Lagama tini lokum ngom uno tiati pingo lokum ngom cha roche madung lolochi enegitike waberu ma piera beach piera ngene gimone ma pe uno lokum ngom tia yela bona ga nung lochen lokum ngom ki ne chego no tio mati ni tuer mengom the constitution no que lo can any constitution no mi down nen ni Roma ke birth certificate no mi pero mo lo konego kita kumeri tika lo kone ta ni birth certificate ru mi ni nga ge ni ma gi le ye eno ma eni don itika lo jemi le bo penyo joma chon ma yangu chako pero check my constitution my Uganda 61 62 conference no beru kan UK uterma quite clearly kama leng ni ngom customary land very ching wigi ngom ene kama part my Uganda weng bugisu Buganda Acholi Lao Teso Ankole and all the Kakamati Uganda Liweng. Dina yake Romaka Uniforming Partnership, your company. Dina yake Chak company in Uganda. Dina yake Gimoni Tim and the dog bottle, a penugi, Gina and Tini. Dina Bijubi or Kongu Yeb, yeah, Loga money in a meter. And the man can take a lock, ta. Kid Matye, actually taking on Bagis taking on Bagana taking on gay, there's a taking on that Kakadu taking on. Donc, Payroll Kelo, Gimadon Kokela, you take a rock of Kakamukan, Pebble Tiki Uganda Kokolo, you kill a mad Temongo, Katoge Kid, Uganda, where Kakamukan body, Kiriam, man, agenda, agenda, my chin, or agenda, Marach, the Pio Temelo, Mukane, Nicky Kill Rock, or Binoriam, Pipajo, Ule Ngomo. Any agenda, you know, here, Peggy, or Mate, Gin Matye, Kaka, man to Ngomge, Kakaman Ngomge. Actually, well, you know, Uchok man ki bien, Uchok man bien. Donc, in Colimo ke bien, ni bien ma ngomi actually, kitek, ki lim. Ngom yenu ni ngom yang kwaro weko ki wan me dok be weko ke tien. Donc,
me itiki around bini willing Julie men lo ta ta mada customary land peke wila one ben pe wila kwari wa ben pe wila ti bila ga keru ngata mi chat ngom no tanwa mir ki nen no mati mada yani ngom in en po wila char rishita ti me yan kwar ne ugera wila kere ngom in piti ngom in pe wila therefore pe bi charo customary land ngom mak ke chik ni Uganda ubi ngo ene ngom urban centers towns municipalities cities men ngom in bini te chik mukane ma part urban authorities act yam ngom act ma chon me ma pudwa no kere loj ken kumeri no kita ke lako kere pa nge ka muchungi endo rom pure roma ne ini rom no plot no materi igina kere inyo welo ino list council money mini list si beri ma list money the condition me gere ne ki standard me gere ma meta bene no tie ole weng ma ini chako gere ni bene ki ber ka supervising ina ne gere ne rwate kingo ki area money ni chi lok mane jomo kene ro age kamo kene bin ganye Uganda men pe twer ko kolo yan mir nen in to lok in pa wa ni pe lok pa ka che ke ken ka no pe Uganda lu ma uto no ben ko lok mir pe lok pe ka la jani ni ko kere ngeko first thing pero no gidonyo ko immigration control no jok be pe gidonyo ko sikit agenda money me mung weko jono donyo ni down bi interpong ke wi ni luke joni ni gene luke no gene ben ko mi lo dogo lo rock ko bet ko dogo lo ma pe ben megi so kid ma wan wajo ni gene ni wek joni dok tugi tam palam pino ni we chari ene miero pe kar ma lach mier ge we ni balalo dok tugi nano chiek ma kom kan bene putie roate ki ino ni yam chon ni constitution ma chon ge wajo ni customer land very ching land board chuli no tiki district land board ma kwa chuli ko le weng lao be tiki megi eso bene ki megi ankole be ki megi Buganda be tiki system ma megi system ma Buganda no po ma no pente Milo land system get a system almost feudal system ene malo ngom matung Buganda ento kama kene po legiti customer land ngom ma leasehold land mati towns donc kita neno kene kano nene pe Uganda po te no ben kono lo dano po ka ta ming kaga winyi ni balal ti kono problem pachili ini pa problem pachili kan balal juma wako donc men pe ke po wani chili men ti gana biyale nyoro ci don balal ba miyor balal pe dano Uganda for goodness sake pe dano Uganda pe to po ni ber pachili igana bunyoro ber pachili bunyoro ci ter kam leng nia lu dir chili ene chirbor umukama guru ma dong kuone pegani ene ki cerki penye ka ma dong peko chi me lwen ni gena wan wa merga kamo kita lwen cheni kwa nyong ye chi mo kama en nge atini kinwa ke banyoro wana chiri for centuries maybe 600 years which is very mabe makere keme bunyor ke keme actually kage tiga temo ke kwerne bunyor men bini actually kwer kwema tutale kakame payera si beru wake bunyor ayele mo berpe lwen mo berpe kinwa mege ken eno wero mo kame bunyor yeni actually mo cher beru no ikarma no ko tieni endo pe ngar mo che bol dano ni ene wajo ni o jomoni actually che
kun ni la go ba ti ka wa ene wa ni ti lu chet ge le ka karum ka pe ko che no endo gini in lu birra chili ene chiro pe nyomo kama pe che por ge bin pa bala per ruate ko kolo atamani gina chel ma bene ti agenda ma mong ma gen ngeyo bene ni lanyo ti north and northeast chaka we formojo tesu lao Acholi West Nile kinyo ngom mai lonyo mai te ngom te duong mong magitika gwok ne adeda enano ko mena nan lo tesu be dong tika complain ni dege mo kata tika toki wilo wi pe berge wati ge en kita tika teme yu tu rom jane ben en la ko kemi ni loja chonya ma pa wati donc kita nan me chopolo ni wen ribe te kane bikelu chopolo ni anyuane eni wan kaga mai north emero ma emero ngom wako wek kriem wak enano ki north east daga mero from teso kormojo la Acholi West Nile wen kawa toka ki pero beberte yo ngana nen wajini gena wolle peda ataro gena mede makaro eno ngatu kan doktie umi tama mega ni ene belelo ma customer land is not negotiable. Pero bemen ngarabe po chak lok will mo ni ki kon ke will ni ben di titor mo means justice and constitutional affairs lawyer ati kamale this section is it section 237 papo mo ba page ye ni customer land ki chart ni ke will sira ka non la dir lo do ke gwenye lo ko ni aka do will ni team fancy i ron berie no pero ate so dar mi peke bolge ni ka fencing customer land ti wrong berger no atila di ma ti lo pa jo mo kana ma ti ka mai ngom pingo konge penya jom ha ke tung west i biro ken ni ti ka welo ngom woni atila di ma ti mo welo ngom bodi ka atila pa welo ngom botu kum po ber o nyon lo ba atila ko kere ro nyota di ene kuma anen wachi lok eni ching cha kong lo ma rom med lok karen petie lok man will customer land constitution ma wano ke lo ken wa constitution ma kum ka ne wen pe ye ni utime pe mier ke bu ngarmo okay ana tamna tiao me ka ken Foi lagami dok amir meduni lok mai ni wa jani check madung kombe di gichoyo constitution may 1995 section may 237 mi ariok ti adeko we bero NTA kom ngom ma wieti wajani ngom mi Uganda be ngom pa nyuali mi Uganda dok biberu megi ite yo me constitution now ento go ra lo ko kan ni dan ma pe annually giromo no ngom ento biro go pa pe go win pe giromo be we ngom biro go pa ngom ya pa lo be ke check man ne pen check man ma 1995 man I don't gin ma go ra ko ye ba tien en kom be gin ma tika team ma tek to any dog man ma joma tiki chene ene gitiro ka wilu ngom dong atira ne check watine pege romo be we ngom ka go wilu ngom no giti ka pango na pa en to pe megi ti dong lok man ma tika yilu wi down on yo jo me na tiki title miro go chelo me tika yilu down to plan okay amir mi kara ki Deben wek kong gam kong lok ken Deben lok ka putien achel lok ngoma churi lok ka ti nyo patia ti Deben kai don kong we seem to have
Lost him. Yeah. I don't know, try to mess in the end here. Okay, Caesar. Yeah, okay. Deben is in. Okay. Easy back, huh? Oh, Deben. We lost you a bit, yeah. Koi don't come. Pen put what you got lock me, come on my children, you, but The whole muting himself. Yeah, Nene. No. Deben. He's muting himself. Okay. I did. I want to take a technical problem. It's possible, yeah. Okay, Caesar, are you able to proceed from there? We can have the band back here. Yes, and Aramo Kuboko Deben, and for the Dr. Caesar Acaye Watin. Like it look and watching Ngom Acholi twolo ni. I think any American in Loganywa actually. Yeah, Kakari. Ngom and my watching Ngom Acholi twolo peke no mere getting ngo kong pay me a chill. Actually, me no lego dyangi GWOKO dyankirana gen GWOKO ni ingom enuni. Donc ngom actually kita actually tiyo kere ngom ene ngom me yiko dana ko girong pere. That is why actually kakamo ken mauti kono tiyo laya kono ti Kampala kono ti biyale kakero gitero komdano gang. So ngom ini me kano komdano I ngom ini me kwa pa wan mafudwa kwa ni gijo mabibina nyim. Bien kano wana wachi ngom ini wachi giti kere ko kare chino gin pegiti yang kita jami tiyo kere. Bien ngom pe ini nomu tich kere odong muka ni tiyo tiji ngom mape yue kong mo kwa. Aya pe eno keken actually bene wanonge mabe ni dyangiwa Kikwal. Circumstance me kwalo dyangi in dano nge mabe. Kor mo jonge ken nonku. The skill me kwalo dyangi actually okar pakar mo jonge wo. Ma gumabe I think it's German or a Dutch journalist more be sleeping actually. Gema chal ma lo munyi committee go dyangi me actually. Clip dong machon me pangi ka putie. So chue twin to twal me wachi ngoma chule bere no kungi kwa ngom dyangi yo. The same ngom mano mira chulo leke dyangi ni ena dyangi pa balero tie no ka gire ye ka tie no ka lake ni ngom mabiro no. I think aramiro wera wajane ni look and my watching ngoma chule bere no ni is actually logata ta makonye pe kong mo ko actually tigi ngom ma no daro bere ye ngom me pu nyim en ma wele tek to tole willo bo dujuni nyim per mo chiek ngom achiel muaga kaka tie mo no mier ini pu wek ngom yue joni ini jomo gingi agriculture o dujuni gine the follow system is the only way mo wan protecting ngomwa ni ka ini pur nyim kamone ni per mo pur nyim gi riyo gi dek mier ko ngom yue kombe ini giti wachi ngombe no kadong ini fencing ngomo wagi pi mana diangi maro ni dong megi community mo kene dong diangi maro kwene so ene ana ne mera wachi lo anywa mera dong kene wachi kadong unity lodge imi romo timo gimo ken ma ini miro ni o chero ko dong mere iwi jone makonye pe ni lakini kongi ni ben gi consciously ingyo tibu padana eni wachi yo ngoma ini tiyo maraj ngoma ini tiyo mabe the spirit of God mati kon one eni do you it does not lie you know one I know we go against and gine yo mabe kali wala dillo bani cha fura no ni
Ocherio kidi, give me your passport for lelo passport me Burundi. But po gamaye gimomo madi. So ana mira wajale mera ni idea mona ma waje ngoma churi belo nono ni. Ene ni lo kanywa ma konye pe. Ana po. Apo, it's called Caesar. Ngeka Deben is available now. Deben. Miro kong da luong kong panelists muken ne pian we are having some delays. Joyce. Doctor, I will. Andong arui kodong pian you were due to come later on. After Roger Tia where da luong yo to Kakare, one on what you want to kid at time in the jacket can you get bullet and in Long Kong and me wrong. American or yellow pair, and for. I put it while down do you magating and working a bit my part, for one panelist, Martino Tie Cameo, Tambene, my bedger to 12. Look me, Ngom Kwaro Acholi, Combedi Loco Chero, my right. Kiro winyo panelist, the word one more can go wagon. Now, check me Uganda, Tirani, Ngom Kwaro, peke Rama Charne. Pien Ngom Kwaro, make it warning Ngom Kwaro, is a communal land. Ma, Jumagi be the area Kenyo, Gina Agiki to where, yeah, kid no mere getting on there. Kada wala tien me pajo bene pitigi to where me charo Ngom. Do under done any locum Ngom wa logo, a program in a don't you chalk kiri dek bene. Gima ara tiga nene era yeni. Gima gilwoni chiki dong pere ilum wa megwa Uganda. Tien ka chik tie. Kirana nero winyo la di polo wanyoni. Article 237. Tera tini Ngom Kwaro. Pa juma gibili Ngom eroni. Dok bene chik me Ngom. Chik me charne pe. Pe rama chato ne. Pingoni pi juma tika bere area kenyo. Ka un wakar mo kena pol viewers amegwa dong lo tiano matiano ma KINYWALO gi KINYWA ma pe ko no kir meneno yo ma dan fur kwede onyo gi gwoko gi Ngom pajo ikara ma wachon Acholi gin ma gitio ma wa komber ben futi me mere era ni Ngom gi fur section pingoni Ngom ka gi fur gi mon kiro ne Caesar wajo kenyo ni kong dog weko take for few years no dog kobe Ngom mo kene diang dia ben ma getiene no gi cham ge burre ka mon ma no gen ge kero kunu die cham ye we ko bal Ngom te go bal cham pa dano ci dong lokom Ngom ene ma ko beti ka tem ana nero ni ene ni manti me anywa ma ka yam chikti Uganda ono juma cherka kwanyo Ngom ene no mer ge nong punishment dok ben juma ko wilo Ngom oli wenge ma no ci kun ge nge chikti kwere ni umiero chiane gi pege duoke pien gin gu nge atini Ngom ka ini wilo ka ini igene ichier ka wilo ne ka taj me Ngom eno umiero betie gi nyeng ruode ento ini chier ka wilo Ngom mo ma bene pege mino wakatache chi ini miero ni ini wilo chi tim gi jem makuno dong gin ma wan weng wange ena ni Ngom ini Ngom magitika kwanya ne balero peti ga kwanya Ngom balero ke kero mer pitutuno wigi lu kwany Ngom ge komene gitie lu kwany Ngom tie jim mabejo ti Ngom wa ma gin ju en gitiga ne kombiro mer ge kwany Ngom ge wila ka Ngom eno madito ni we ka yo motie ginen kid yo mer ya madano ke kinyo we gen gitot jim ma gen ge mer kwanya ne ge te Ngom kenyo ka Ngom en tie ni enano si gin wan watigi pega madir chingwa pingoni
wa pegi kero wa logo mera logo ento agiri pa jemi benetie kar bi biro ma piny bi ru bara chuli ere kar ma wana bi gamo ngamo wa duoko chien ineno chi lokom ngom eni gidong gin mo kere chiek mori ma giloko 1995 ne giloko gitian lok penny ono giloko ni we ko konjo mabere ngom kenyo giloko pian gin yango no ni gin maber ti ngom ego magen gi mero ni nonongu pimo go ng'eyo ni jemi mabejo ti kenyo chio weka da gin kar gi wachi chiek me ngom ti ching clan onyo customary land ento ini romo renting ngar mone ko renting ngomi for 4 to 5 years or 3 to 5 years gima enti me ngomi kuno ini ng'eyo peng'eyo so kano mieno ros mo ti kenyo gima bejo ti kenyo kwanyo ni wen kiro madong en ane no kwanyo ji me ngom kinyo chwich wagi be pa me fur cha me ngom kinyo kwanyo eno ni me bere ni no po peno gimo po pege ne almara pingono go pa ini ye ni go pa ento ngaro mone ko pa ngom chiek tini ni ke ini pa ngom o miero pe abusing ngom ene tien lo me chiero me to me chiero pin men yang ngom ati te ngom ene ineno chi lutiano mapajo gi wigi wagi migi wa magiti pajo wangu betut madani ngoma wunu chier ka paone ni kon yang ngoma tika kenyo iramo no ni karmo kena gol ti kenyo iramo no ni graphite ti kenyo kera komerigi no I think a kid go matiro nyo something like that rom yes rom ti kid go matiro I think yeah so uniango ngoma joni biru ni gimiero ful ge kan gimiero furu anywage ge kan kenya mono plan gi tie me chiero pin kuno me kwanye je mano ti kuno pingone je me eno no pe mege ba mono megi gin ruod ngom do miero wangwa betuolo wa puonye wuno men yang je mo wana cher ka miene bodano ngoma gin gu neno ma wan po waneno kache wan wabitimo eno ni chia wego wan wabi yabe ke pekane pol kare achuli waje gin mar ko time fuonyo in chia tamone jemi en ma wan watiga kar ke yene o miero fuonywa dok men wi wapo wili ye winyo miero betie kindano ni peko en mo por me ngome mier gi nen ni peko ni gi chubo ka chiel gi doga chiel petie la tiena chuli mo ma chier ka ma ngom ka kamo kene Acholi petie do acholi pelo yela ka ini yela chula ye en acholi ye acholi dega nywa kero no ene arge chula kanu kene t-shirt ni acholi deg me ento petie ni mo ma luti acholi mo chier ka ma gimo ilobo within Uganda I kam koni soroti kono jinja kono mbarara kono kwen petie ni mo Kampala Kenya en makubi gitiga yelo dara mati yene Kampala is a city. Kampala dano wilo ngoma wila ento ti on list ben ma ti under kabaka pepe ti under government ti under kabaka ka indi ma list o lutum idwa ngom chien ka renewing ti renewing idwa ti lokom ngom en wana loko don ki bar ba wa loko don ma pol ento gima ana lego bor dano weng era ni wang dano betuolo uti gi lutela magi ngeo chiek dok po dual dog lutela ma megu gin magi loko ni go kwana dok gitie dog chiek enoni je ma pol matiga diyo gitie ento umini gi kare we gin go nen kin min lok wedu ma chalo tiano pajo dok lok magi lok tielo lok en man me kar kere wakata ta eni bebe ara ngeo ker pol karo waje kere program kanyo lukub lok tie no kub dog tie lok badano wen lok pien pol kar program matika tima mama lok ko machulu ko bedo do chalo gino mergi spying on wan po spying on ngarma wana lok mama gangwa dok peti ngarma matiki twer me genwa me lok gimo wana lok mama gangwa pien gin magin gi lok mama gangi wan po wachere ye chi gin bero mer pe ko doni lok mama gangwa ineno
an put pick combine kong da jo ka KINYWALO mi lu wara mo kana go mere me pon wi lo mo kana fo it wa Afoy la mi Grace ya. Amir miu ba ki liwara Deben weko donyi ba kon. Deben. Afoya gunduju wa uri ning ki neno matine atamni panelists gulok mabejo tutual mera pobe in moderator bi dor wa mabe network otemo yele la kirmon kenyo chiki guma be adugu ci panoda winyu loko duju ka chel padano maguloko ni ci ka gwanya karo anyono ko loka ngarumo bitema keja atamni malupe ki gien momere ana nywak kelwak ni matini ene waro ngema be ni Uganda ni okolo chik mador ngom mamegwa ene pat berong loya duju ma wero onongo mamegwa le enene beru gien mano kache paune te kira lune la mera chel furu o kawachine ni man la mera Joyce dong ka tiga log man atiga miro donyo ikom lok mako biri dong dano tiga jenge ye tutwal lu dano madong gwako nyo girok magitiga wae ni enuni apoka Acholi tiga ka kelo lok ma apoka one pa apoka one peke ye chala Acholi one wa maru dano amila bol watigi dano magu wilo ngom magu wili yo makakare maduong magitiga bere mai kina kenyo wanyankole magitiga kwa mabe dano wala bon kit pero mo ken peno ni dianga bene notiga chamu gena dano peno ni tiket anywa mo malupe kikom ngom en ma en wilo ni notiga bere mabe ma cha ken bere i community en beda en no kire be bene lo moro en ni ma wan watikere cha wana Acholi ikom kaka mapapat mapinu borwa donc one pe winyo foot and ket ma paralysm kendo waji ni Acholi gwak mo ti ko berdo gwaro chero ti charo ka mo chale Uganda onyo gwak ti chale i mbara ka chae ne piny pida nyogo porche madong jene le ne ka ngage ni tiga cham dan tiga cham gena champa dano mabere ye kenyu ka do dagra no kelu wi tiga ma ko dana tata kunu tiga kela yela tiga bor dano ke mudoko ine ni pere chumi okache nen wando watiga kok mo wachini time enini ene tim ma wan wadegi no petian lokani wadeg ngarmo ero wadeg tim enoni dong balelo bene kong ma chel kakori dong gwaka chul muke no bel nyok gichi wajini wadeg dong kong balelo petian lok chel gen no ngu we ko biri tim ma meki dong rom karwe kom gen bene ke deggi balelo kita wange kere bene pego ki joma pole ki wajo bene no pego ki Uganda ga kany chidong chao kene bene dano makama en mo ma kitwane dong pato ma awa ki put piny ma papat ma bino ka yeli wa ngome miyo chao kene dong no chi jem mo kene ma ini kwera ti mano bene chek yene mer ini kwe kitiga wani Acholi petiga ti kingom gi mabe amira chat yana mana nak ibere ke yadane bene ke yadane ko kumberele enini dano chan timu boy kom dano
Macham ken dano we chungo ma ben penge wa ngam mere tim kuna no ngam tie ka mani we wi chak tam ni ene tim ki money cham ken to dog gen ma tek to twal kombele enene a ma don ki dugo ki kam widana don konyo ngar ko waj kom ma don ki dugo kere ki kam tika kwanga kwa ko biri o me ope no ni la dit mo mo dugo ki kam ko biri o ber ka nyuru yo ma ti bot ter me pu ben lo tero don ne no gen ma ini tika timone che lo ten eni don man ma ko pieri we dili ini don gudda ma pe ko ne no ba gi ki mama gi ka pu mo ma di chu me wa lo tero ko biri ini don pu mo ma di peke ada palok en benani wan pe ka ti ki ngom eni ni benatie angeu ni lwen ubino yelwa dano to ento dano potum dano to omiyo cham kene ti no ngom kam kene magwako nyo udong tie magi pega ti kere pidano muta adane ben mu kene nong tie ku beni wano nak to twal pawa tiga nya mano wek no mi wakar ma chako ti ki ngom ego ni dujo wati mer nong wakaka kilo tiang siela rio mone kenyo dong no ben chao kene ka kikoi kwa kinene no dong ker bepe si kado nen pero pa wana chuli be dong chan wa o ma pa waram wa nywal chi dong no chan dong rach twal mono ene ene wie ada pa lok ben matie ni wan pa watiga tich ki ngom ma megwa ma be kaka madak gwa da ne ben cher chi poke mana nak pa bera da ene kama kitiga tich ki kwa wang me bor dano ngom ka mogo wan wa winyu gini ini ko mar me Uganda ka kany mati jo kene tiga tich ki power magian gi tikere nyogwar ga mente nyogwar dok tich mogo chalo mongi nyo abili gini mai no ngan mo ne cher ngako ngat wor ki mudo me chimu wangom mogo mago pistol e chimu ki wangom ket kire gacha kina eno be wan winyo ber katime kumar me Uganda ka kai don wan nge mere lutela ma me kwa bene chamu kene bene ana no chale we go ngak lutela wadon ku bir kuno strategy achiel ken madong en loka ngoma ye ki kar ki kwi ngomwa kadong loka ngoma watumo ka loka ngoma watumo loka ngoma er pege tiga tero borwa nyo pege tiga ponyo wa nyo pege tiga kelo projects makonyo wan mang'eyo kidyo ango mumir wan wati kere ki ngom ma megwa chumi ada ino cha ke no ngom timburo mogo mwaka Pierre mape kiker kirwa lakwera chiel moi papa er Pierre mane ene pero ma wan watiga wote ye manda wa do pero pieni wang dano wi chudo ding tutwal wang dano petiga neno je mano mir ki bet ka neno ne siano di dano matek mi nero kita jo ken don kupi don ki kwili gi don mung money ni ram kar waru ngom kirma dit ko kanyo kwene kar ram piko ne jeba mor gir ki muchomo imaru ki kon
jo ke kelo ki mon be penyomo kelo mer kere ke mon ke welo ki bajaj ma dieta dong loy bajaj nen chiera gi dong bene gi tiga tumo ye yanen pipiri ni bene no fut peke ngeo ma be era dong ki mer ki ngwej dong ma tek chale we no dong yang chon ki ngeo kwar bene gi kuja no ye pe yom pingom ket mano ki tiga ti kere chi chao ke ne remo no on no tibu pa jota gu keja ma tek pikir yo mano ki tiyo kere ke ngom chi ana no chalo wana choli o mere kirika beti ro yup mogo ti ko biri chalo yup me rocho pajo mati nendo piari wa bero mo beri pong duo ma yini no ladit ambassador laro tuno CJ ladit to windolo dan mo ma yam kor wigi chalo mego rosalva yuagi eno yob magel tika beri yeni kong dong lutua wan kameo tam tie wun jom ken mo be beri zoom kirko iti lobo kwene ko iti lobo kwe o timbe kong wangiu yo ngo ma waramo kere yapo ki wang dano ngom wati kere kirka char ana tiki ngom maramo gwak eka pierio ki wie aramo timo ki gena ngo atam ni gini ego ni wawuot neno olo je ma waramo timo nega kenyo wek pe dano bed mer ki ngom chido tam char ne ken chala ene solution piani lutino ma ine nywale ni ben fut ko be nywal ni mo chika go nywal ka dong ine char ngom li wen gen go be ber kwene gen go be kwa kwene chi atamni wan chala choli umer ko ber wadogo ka cha ngiu je ma pat ma waram tim ne wunu magini ene peti changara shel ticha ke kwar ticha wan chalo nyor tich pa luponye magiti mapapat ticha daktari dan magiti vet environment officers jo magiti land lungon kop lawyers kona nga gini magiti kaka umir ku pirgen go chak ne kiket gini ini wego pet ko kirwa anpar ono bena tiki tam ni katwer achuli mer ko bel ki again council of elders marom bere peke kwar not independent manero mo kache nen no la tela mo magwak no petiga timu gena ka kare no council of elders kong giluo kong ki chiro kong ki telo ire kong neno si kauno kitimu gini kama no ni paju tudugu bien mo ma di dak bena makwara makawa timu le enini si we shall be great again. Mana ene we long mata ne be ka nyware. Kada ona no e pangarmo bite makeja. Afoy to al ini lo mo be dok bene pe nuoyo lok pa ngarumo kene. Amiro penyo penyario chik megene pen chik mete kwardo ka tiro. Iye ke kerro ni kombedi gibi kerro Royal Commission on Land. Chilong atamo in chalo mai tie te der kuno mir kai pengi kong nga gi ma bibi on that Royal Commission on Land. Kidong gina ngoma gibi timone. Mon penya chiel la pen marione ene yeni pingo palameno ling li tiek ma chule tiga deno chan. Dok chek me Uganda ni wajani ilok me don lobu parliament new ot moko chek ene mo gina ngo magitimo me don lobu keeping on parliament ling li tiek ilok pa chule ni kun lok me don lobu tie ye si pa Deben pa ke indo ka mo dugudo ke question ni ene ni ma na penye ni Abik gamu kama twer gamu ne. Kakwak kamu kene mano da Amerika donyi kweti ene dong fudong ba bigamu no apel la game. Amiru bene la gama ni bene ikine bekti ye.
ingeo parliament ma megwale enini wek lok mo kati mano kikelo makilar nyo kinywaka nyim parliament no mir ko ngar mo achiel ukel lok enni kibedong chalo Acholi parliamentary group bene gen bene gitie ki yo ma gen girom kelu ki lok ma megi gita rom tabling lok ma megi bene e parliament chidong kawa bere gin ma mi no parliament ulingone tike ena pikum bedele enene wan wange ma be ni fudong Acholi parliamentary group bene kin group okke dano bene peti achiel jo kene tie loka belelo jo kene kong Johnny pege yelge gubedo jo kene Johnny Watt jo kene wai kong kite loka mot chicken dano kato ming mao mio meka kagwor doka achiel me bino ka wacho leba chiel nyot wot kidwana chiel dogo gin mo ma tek tutwal pien fut ana chere ya duola ngarmoni enini acher fudal alanyo eno kuno piloka balalo nyogwak anda tika mirni chalo ladit Caesar Nyeko umir en wangi dong kong kirere piene le rema moni chane en dong ana mirni dong kong gen ko don en kaka Caesar chi no ne ana be chera lok ma tek kom Caesar iya duol pa Caesar eto no awala kerne timapat nata rwako mampat iye ka kenyo chi omeo atamni kupiri enini gen petiga bino ka chiel melok leba chiel pia poka mati kingi kidong bero mapat petinga rumo manechal tiga nyutu kitele ne mo mati wangi mabera atamni wangi pabe pio achola pia erka kuneno kori performance onyo kit mano dano kubiri tiga tikere chumir gu mokta mabe makal meta ne ki ywe chalo chilo mo ko ywe kama in mangar mo po dakachi atam ne gine en beber gena be ki mir wiya po wil ben me wajeni parliament me Uganda wan yang no wangi ni lutien ma me kwa mke no ti magilogo tang kago o inyime kuno ero wangi ne chalo dan molo duju ma pengar mo ti machungo me wacho loko nyome kelu lok mano dio chalo wan kaka enini o matek chumi foot parliament petiga loko eno ni kidong ben ne chalo pa ngeo no kit mano gitiga chulo kere kidog kuno pian wange ma be parliament wa me Uganda ni chiana wor ye matek tutwal ti je mo ken ka ke mer dano lingo sino chiana mo ti wor matiteno kin dano chimio no dano ling lok bena cha ken lakke makir ka che no de ibor chale la bu dong cha ken dong ruone de dugo no le godingo no de ner pinya nene we se mono kita piro bena kede atam ne bena be kampa ka ma piro ne bena ka waje Yeah, foi tutwal. Paul, miro gamlo mana nok ko don kong. Yeah, aramina gam lok pa jari Adek mun mako muloko me achiel lok man ma unu winyani ngom pa chil te twolo dan pe kono te vakan menu anywa to begin with Mario arop tani ngena chili dong ludo pe chingi gen giti ludo la kuchel lok man ni ngom pa chili kono pete empty menu ene ati awaji lo ta ma ron pa waje ka ine ringo taka yitung wobule maybe no river coffee maybe no gana gana throughout North Bunyoro Kenya North Buganda North Bunyoro inoni
Ngom initi empty. Empty but don't learn ngom Acholi pere Acholi mayro malachit in laboneno, down laboneno, odi laboneno farm. You know, nini ngom Acholi empty. It is rubbish. Piangine atini pindo loy wow, mir rob do wakita igi mero. Dore agenda ma no me mong mati chwingi eneni loño mati lo Acholi ni yena gilak ogriem wako. Lo Acholi gilak ngom yeno dok megi. So pa ye dok ben pa ye ni ngom pa chile e pang ngom Acholi tika pang ngom yanko la di ma pie bien ka pang ngom ye Acholi tika pang ngom lo bu adi ka pere chi dok chen Acholi tika gena welo ngom lo bu rural land adi ka Acholi pa welo ngom lo bu dok chen as simple as that. Donc aneno way lo me pang ngom gin ma miero no lu tela ka gitie gunong kony government ayo mir mi kony ki down we go chak tiki ngom mi tractors mi ngo we down chak pu kita yam chong na chiri we chon ma pia government ne no bini ke we kar pa min ke no pere ngo bene pere ento mir ngi ni chan ma ke mi uni chan ma chuli ke kwan penoti chan ma chuli ke wachu pu porne balal ser balpo genego cham ki pornego chana yuba chan ma government you were high level me making sure na chili po berikit lim mo chingi me supporting it tiju be pega agriculture be ke cheke ballo na so pa ye be ni lok me pang me lok me reo gu pen government mi kon down chak pu nyim tele chana ma dit no yam chon chili puru gena mena sunflower ben merme ki Nyeko ke kwanyo father John Omano tika konyo down to me per sunflower ke tairo akaka biro ni angati ni chan mati Acholi ni chan magi yuba from above pe chan mani Acholi kono ubedi ning pe merfu ange atini down ubedi camp ento one ke kene po ubedi camp tesu ki lao ben ubedi camp. She put up a low camp and I don't but excuse me for doing nothing. At only the pen empowerment, government me Lutela got here the open government and they mirror equipment me pu, mirror subsidies, coin, work pu or mark fu, we're docking on Kitachon. And Kilok Mario Parliament. Itanane parliament me Uganda. Kaunen composition me parliament. Parliament me Uganda ne kirigi go kwachono. Ini twaru ye ni Western region. MPs ma Western region. Loy me provinces Adek Bukani Buganda North and East Wing. Welgi composition enano. Kero bol kuini ning. Parliament ne kong tirit. Me ario kiti wajini. Down kitika will left, right, and center. Ma kere wajini uchat me gicharo me yo. Piani tiji mo parliament inu timu ma lokata ta man nonsensical. Me made the well karamon ma doko no ni kumeringi karamayang guno lochen 61 62 London constitutional talks well karaki choyo le weng man kumeri awini ni karamon loke medu a constitution in Uganda again down in Uganda. A term limit, age limit, when ke abolishing menungo bribe. Parliament in Konya Pera, Pebber and Arma Katia Parliament couldn't be being get check no money out down. Ye Mokata Ben Pegolo, ye anyway, requirement given attack. But down to Nano, Magichero down street, Maganano, and Kitye no. So Parliament in Pegati again, you'll be Tim Gimoma. Free and fair, pay down to you. Parliament in Arachel, can I loyo? So, I remember and come look my own log in, and anyway, look my pound is complete nonsense. It can me empowerment where the poor, may I go come up, yeah, better get Apoy le twal Kilama and Amir mio cara che la mio Lady Grace cara mamma Apoy more down wing.
Dano viewers magatika neno wakika bedo mapapare. Ki panelist weng. Lok matine. Kiri neno ni kinuoyo nyowatika medeke ne piene ni lok miero piru wachi kwan. Dano kombede no watika ponye. Ti puony pe ki puonyo ni rachel ti dano weng niang puonyo Jimmy weng tero kare. Pien dano gubedo ikam keta ki dano weng wajane. Dano dugu nen chalo pe ki pe wanera nyim ni gina kuman eni bitime. Dok gima no tima miete ma tek ma kombedo wan ki chako timo ne kombedo mier jam gina mier ki timo wachon. Puonyo dano pi be pa ngom lonyo mi ngom mi gina ngom. Pien kape ki puonyo dano gi timo jima gi tamane gi te timo jima be no pe gi te timo jima be ene kama ne chalo a pero wa beri ene ngati mo mano miero ti wi dano mi nyoto ket pu kiri yam in pe tiki ngom no a kape twer pu en pu mi cooperative nyo ma nyo kitima leya ko ngon puonyo dano mi chako tiki ngom mo ma be pa ngom gwoko ngom tien lo kano enu ne obedo pe bene pe enu ne bene dok ni bal pa ngaro mo ko enu chao kene manaka yam la kuri gina kuman ene pi otime ni berikam put near mo kwa kar mo kwa mati history ni jomon gu berikam igang ilobogi pi otime dok pe wange no ni ka dan gu beru luak ma ko piare obichele ngo matime pe no wange ni dano berwenyo ko ki Jimmy berwenyo ko be pa Jimmy berwenyo eni balu kaka wan en kitime balu kaka ene kita ki balu kere ka weo dano ngak iyo mapol ti mier waloki mier wachak wuru ponyo Jimmy ini nero ko berkeri nero pero machalo South Africa gu beri pi luak mwaka maduong en loke apate ubao dano ko inero wa nero gene dano bange Pendi pegi ngeyo endo piendo kit biru acho pi biru pi gangu ni tek weko dano nga so mier watemu won ki tek wa mi duoko dano wi dano chien gina bene raje ngati mo la chungdwa wa bene pere kiri governmente kiri kwen la chungdwa bene pere mi konyo dano mi doro wi dano ti Jimmy ne tek ento angeni no ba bene bi konyo wa mier wan ner wuni dan wengu yabu wangi ma be ngom wani ngom ma megwa angiji mu ke anti kateme eno ngom po be chalo kapet ma ini ramo dolo ne chero kere kamo gima mier dan nge en pe dole ni ti chero kere kamo bi beru kenyu badaro mier gu chak wangu mier chak yape mi neno Jimmy mi punyu Jimmy be pa ngom ki ngom eni mier po wanene ngom ki malo eni ki ken ngom ati pinte ngom kuya ungien mu weko dano wen kombiri wangi ti bot wane pien ti jimu ken kama penen eno lonyo WATYE so mier dano gu be ka kibir ka ponyo dano mot ubitero kare ento dar mier wangu yape ni chak eni ki chak ponyo lutino chon dar mier ki chak ponyo ki chon angeo en jima ke timne en weko bal mwaka piare oche be bal wi dan wek dan pe go bet ki ngej pen ngej ene lonyo dan pe ti ki ngej pe be pa Jimmy so an pa da bi lok ma pol pen do lok ma pol dan go lok ma pol viewers bero go loko an mara ti ka poe dan ke wen mier wo loko wono eni wang o kama obi ponye ye wono mier dan ko gema pia tek ene ngej ka watiki ngechu waramo dira nyim waramo lweny er kani wachako lwenya be po waniang Jimmy ti po bi pebero bi dire ka mo bi chu po cher manok ken wa bi jiwa daksien ana po yo dar pi mwaka en 2023 ne angeu ko ni beno wa bo eni po wanu yo podon kong pedo man ma Agiki me mwaka ne wa bi me de gure mwaka manyam ni yup me makete en wang one wo bi ber mer ki program mo ken en wang one anda che ko danwe apoyo
foi to twal Lady Grace e a jolo bot mai ni mor luak weng ni mier gu cham karang ma be ki gu do ni wa ma nyen ma be ak man ben any program me gift mi wa ni amir lungu le mi wa pasca we kan o gam lo kan Ano more down well, more panelists, more viewers, wang. For lock wang long down and lock up a bit no lock. Legana don't take a canny. One nano kirta gamenta and the tigaronyo kwede, you mock a can, met dear wow, quidgy, make quanyo. Kermati come what attack your wang. Antom your pe one yoche. And now name meeting and make a baby pong duane. Down of being no committee ye can me tell me money carry don't run in pengen walk ana yo be konyo wa gi pero en a lego ni down well me ro te me gi ter gi wen ni kon ki teme ki bet ka chiel repa ye ter kon we chu wi wa ka chiel wan ne no ngamo romo ka te kere I choka en mo be bin pong duone amor wen u cham karama be o binan won mo amanyen a foi to twal pasca atamo o ikar ma bo kan mier wa win views pa gina dano matika winwa ento ma pia wa obadonye no ni amiru kon panu section mo me constitution ma gitiga read the law section 29 me constitution kate ki law ni Uganda more mo be ko mo ke ken ene ko be di gitiga wa ko lokene ni kayin dong ina nywale mi Uganda I romo be ko mo ke ken I romo tinge ki ankole I romo be no ka be ya chuli donc they use the word settle anywhere in Uganda. I want to dwell a little bit on look in me. Then combine what near the the idea of settler community. Tio kanya the twal. Then settlers. Tiga settling. Pay actually can tear away former West Nile, Navy District, Moyo, here Jumane. Ikamu kena bene ento di we ya chuli matek potwal dung lok man me settle lok ka tek potwal pen yang wanel utime chon kar mau no muni we settling I kabel machalo Kenya kabel machalo Zimbabwe kabel machalo South Africa minority down man nok ken gu kwanyu 80% of the land dung anyu no gi nyo dung and in couple of perotech between the Ethiopian wabinyo ingom wa donc gen get a ticket in Mediterranean any Ugandan can settle anywhere she don't come on then obey who are these settlers and gen a ben memo I don't get a will one more but large magi goyo teaching one annually don't peben about one year Mona Jima Miu Perro de Toile. Dory, Kated bit long your tear, gain long be I had on your in don't burn mega. Gain a long way. Check on what the teeny in pay in annual limit commonly. Premier in wheel nom, and mother, you wear on the me, nom in your papa. Kede bet dong ra o ben chek ni ta in noi pa ngom yo mi bet tie wek dong ngom be dong o lak tai do be negi mo en git ga read en lok you know ne wek dong yo ma dong wi dong ngom dong ku lak ni me a ki pang ne be dong ne gen dong ni wi ngom mo lok ma ki git ga read ne ma tek ma da dong amir mi ka ki Deben may make it to comment for viewers. Yeah. Kama pura na yan o lamego Christian tier online ba? We might not have time for that now. Let's go to viewers' comments. Yeah. Oh, okay. Afoya,
gwak no network benete yelo la megawa show me dong param ben piano ma bet twal alo mudwa tiga wache apo e won liweng mautie kingech makonyo choli duju chiadek mukarni oberu lokom balalo magi woro ata ni kidyangi yes for mater kidong bene amiro janet tiga wa poya muwani apoya ki ojwang nokrach tiga wachi how many times should talk about this issue of customary land and balalas. We know that there is no rule of law in Uganda. Why don't we start to act and start resistance? Let's open a fund. Okay. More any time I make it, eno choyo karke kany, rom beti no time I make wako, but eno kate kere. John no Raj Benetika all actually should come on board. Everyone support by money in a collective fund and labor. She in bracket as well so that we face the invaders. Our problems can't be solved by mere talking on YouTube. Yes, Rombedi no pay valuing, no paying no the powers of YouTube at the moment. Chino chao kene nge ne romber tek miono ini chayo lok mano wan wa lok ka ini. Pian man ini en dong wang o ma wa dong kere ka bene ni yup en kita ini te amirne man meriamo invaders ma ini choy ni pangeo ka cher sele ka yo betim pian ka mete dano maduong nyo dano le ini ber maduong e amiri go biene ye chino mero oloto gin mano woro vot piny mapar mekelo wan luono weng nyo wan achelo ka achel chika de chai YouTube obedo chino pedak gin mabe pian man lok ma wan motika ka in pa wabalo ka wachu piny kong ki ya kong CB pangar chel mati ispien kaka in mukwanyi chao ne me lok pe chao achel kul madong biro chao ya achel nuchu pian wan ka ini ka watika biro pa wabiro ni dong ni kom chawa ki kom chiwa doni wa biro mogo cha da kia piera dek before. So I think dan egani pating armo matika bal chawa ne ma wek ko no wa ye lok ini waje ni mia talking on YouTube eni pa bal chawa lino government chawa wane resolving a conflict of any magnitude always starts with a communication like this. Okay. So I am blissful that Tarpalu initiated this program to unravel the mystery that surrounds Acholi land. Afoy matek konyokor kigamu loka ini. Afoy matek. Kidong Susie Woods, tie matika don tieme boy wana poya pijeme ma wana tika tieme naga kany. Kidong lino gomek benetika mereko nwachini it should now be our daily task to educate our people starting from the household about the importance validity of even the smallest piece of land. This should be a repetitive activity. And we have been doing this consistently. Because it makes more sense. If 5,000 in Acholi land contributes 10,000 each, and 100 the 1,000 Acholis in diaspora contribute 100K. 1,000 each. That should
should that would at least give us enough money to get okay. Apo tell me matek ento how can I don't know pi dem mo mo we all get a Kenya. yes. Lino Gome, the parliament should have been our source of support. To me, it looked like this parliament has also been hijacked, which means that we should not pull all our eggs in one basket. That's why I know, John. You man me konyo mero chupatele in Pemero one pedong mer ne wa bet ka lening kom gamente nyo wa bet ka relying kom gamente twal onyo gwaklo tela wa mer kon wan to kin gange be kon wa timu yebe ma wan wa ter tim ne mi ne poin kar du juk me yapo wang tiga wot ka kan lo mu do atiga wani the way I think members of parliament lack unity, corruption of immediate action due to the fear use of Lotino ago to distract unity, lack of organization to use youth to fight. Yeah, Logada doing Araba, thanks for the program. What was administrative action? What was the administrative structure and roles in Acholi from family, community, clan, village, and chiefdom? How can we revive the structures and roles? Enuni atamani ni armala chen dong biber makapanyan chiwa dugo to anena in because the topic on its own. Dakbe did ben a large twal. Kidong ben aromatic on WATYE. I believe when we revive and strengthen those structures, then we won't have to plead, beg, or get taken advantage of, or deprived of our possession of such a land. Yeah, I think looking at Araba, Kidong, Lo Mudwa. This is a real. This is a real take of Acholi land, which God forbid, seeing Acholi land as a prestigious land, Kagamente Pekelo, tractors, Acholi outside land can buy hundreds of tractors. Yeah. And do you want to and enemy? Lino comic, the cure of any disease always starts with its diagnosis. Now that we have known many loopholes that make solving these conflicts hard, can we devise some short-term means to rescue the solution? Okay. Sorry, the situation. So tika penya ne Rauno yomo ma waramo gena okere chucha mon en la pen ma bero wa peke la gamme pi compirini cha ma bero diwa kidong arbati when an independent and self-reliant person or people are very difficult to corrupt or become easy to weed out the greedy and selfish. Yeah, that's true. Actually, Tradition Forum TV man ladit jangole Muzee Paul Deben, we really need to change and start making use of our land. How can we keep land unused for 10 years, or even if it's a customary land? Yeah. Moro miro ude puonye wono kid matich ke ngam no kakany. Kany bene lo mu dwa tiga wani mego Professor Robina Genke, the tallest young lady pe tien tie kany do
won pe ni presidents who pair attack ataw ne won jo ma rom go chi mo chi chot o mir ai won pe na ka tre ne ne won o winyo dong manyor pair attack ne ko to o chwal lok wo we o go dano wa ko kirga che po che dano kar mo ma che o foya executors 256 the reasons why the Acholi lands are being stolen is because of the leadership. Some of our Acholi leaders are so selfish that they are bribed with money. The invaders paid those selfish Acholi leaders. Robert. Oh, ayo, look, to tear. Well, to you, yeah, don't. Le bureau, me go ya hotel church malo. William Chola tiga wani actually ma will ngom Kampala. Peke. Get here. Airport tiga twalo. It is not customary land. My children will not Kampala. Urban Land. The regulation of urban land is different. Can't be a copy customary land. Tiar ka wilo milo lan pa ka ikampa. William Chola should pay more attention. Yeah. Kidong Acholi Tradition Forum TVT watching it depend. Do the Council of Rodi have their head? Do they hold all members accountable for their bad behaviors? Manda romero anakwang gene la penye ino donyo we ke kwar ke come ka we ke gami ba omera we Kom lo penyo mabe. O penyo mabe Pian mani nyam no miero chara ke ngom kuno ngaro chara ngom no diro ka miero kongo tu pe ini chara ngom ina nga. In pe ke twer me chara ngom. Ke come. Kidong bena ka ini Man William Chantiga Wani, let's remember in the 80s and 90s, WATYE Mauno were in our area, took our kettles, claiming to be theirs, I think. Let's take care. Those people must leave our land. Mono Loko William Chan. Kidong lom jana na neno tido o na chalo chien dong keken ena ye obedo ka don chien merpi pije moyom chunya kidong arba tika waini constitutions can be amended. These discussions and other forms of documentation shall definitely be used in future as reference towards constitutional amendment. Yes, man pere. So miro mere unuka lock YouTube. Pedo miro bere mia talk. Yeah, ana po mate. Atawni man in ene dong ma gikene. Okay. Yeah. Ana fo dok tam padwa weng magwachwado. Christian ka initie gitiga yenyo Nyako mo ni maboni. Hello Ramoy. Yeah, kay winyo ba kay kam look tong. Kay mo na ngiti ka missing in. I think network. Okay. Christian then tell pet. Network ka yelo na. Network. Okay, ano po ito twal tam mo katigede. Dok po tam palwak weng Dok ano ni mana ito bebedo kachoka na gikin na wakani ento bidu kene don't get me oduro ala duro ni on the 27th of December wora ma deep bebedo down away kagi twero doni e mono bedo angeni wakini ke wakini ni Mai kipeti mabe. Oh, okay. Teach tam kati ngoma mirwa team dok you know teach my teach jema rani matika temene ini ni
ที่ดงกินหมดมีโอกาสของดงเกี่ยวกับวิ่งว่าที่เขาเกิดกับช็อกให้ว่าแกเป็นละเมงว่าจุ้ยเล็กว่าจุ้ยCara. Poi data. One for me, I will put down a wing me. Beru kweru wa kar e no weng ni o wai tumpo mwa wa po ben ba to twal me mi ne wa yor ko me de ge nyam tam po tar pa lu pi program wa mi on for whole year chi wa le go ni wun du ju weng mo ti wa ko no ba wo ko cham karama be wa du nyu be ne mwa ma nyen ma be don wa le go won anu ba ma twal du chi wa fu to twal pi jim du ma ti ma be ko wa ni jaka mwaka eni mu jaka eni o kere wa gira na long wati ka tiya ne ku pe mi yor kom ku bene pi gwa ka wa ge je ma raj mu kana duju ma no bere ka teme gidong bene cha ma na ro wa ligini ka mwaka ti ka tungu man I konywa wek wa kar ma be mi yor kom I gwa yu ma ti ka wor me cher ka limo family e bere ka chel ge family gu wor yo ma be mwa ma nyen be no cha ma be wale ko pi pa jo ma megwa ya chuli lan ni we ko ru ma be iwa mwa en ma biro 2024 ni ala be tie in len wa ni wang me kisa we gi mi duju mo wan wati ka yele me temene utine ma be ko no I wor kwerwa wale ko man ma che be pa wori Yesu Kristo mo amen Deben de Ramalor program no. Okay, ana po matek ero bene po bigel po we woni one chalo jomu kene magwa ko be tie ga program kene furu be bete itar palu ero panakus enini gen wondo be nana ge way kamanyan si one ge furu be tie po matek Bella corvedo, Camere baro bella yo, camere teo bella camere baro bella yo, camere teo camere baro bella yo, camere baro bella